Хомус кэрэ эйгэтин эмиэ биир сүрүн киһитэ, уһуйааччы Тамара Спиридонова бу маннык билиҥҥи дьалхааннаах кэмҥэ хомуһунан бу уйулҕаны ыраастыахха, ону таһынан чэпчиэххэ уонна чэбдигирдиэххэ сөп диэн санаатын үллэстэр. Ол туһунан истиэххэйиҥ эрэ. Кэрэ Тамара. Ол сэнэн бу эн бэйэҥ өйдөбүлгүнэн бу чэбдигириигэ хомус оруола улахан диэн саныыгын дии. Ол туһунан биһиэхэ үллэһин эрэ. Отон билиҥҥи үйэҕэ хаамай туох бу стрессовай үйэҕэ биһи хомуспут улахан күүс-көмө буолар кыахтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу кини уоскутар туохтаах свойстволаах. Онон хас биирдии киһи эбэһээт сыанаҕытаххан Хомустаабакка кини бэйэтин ис эйгэтин туругун хааһыланарыгар, уоскутунарыгар туһаныан сөп бу хомуһун уонна бу кэнники сылларга варганотерапия диэн сүрдээҕин болҕомто ууруллан бу манна үлэ бөҕө баран эрэр. Хомус түмэлэ бу тула киһи бөҕөнү мунньан медицина да үлэһиттэрин, наука да үлэһиттэрин сыһыартаан бу манна элбэх үлэни ыыта сылдьар. Ол курдук икки сыллаах, 19 сыллаахха бу хомуһунан эмтэниигэ улахан научно-практическай конференция буолбута. Онно Бу сүрэхтэринэн ыалдьар дьоннорго, эпилепсийэлээх дьоннорго хомус туһатын туһунан ону кэтээн көрбүт быраастар бу манна кыттыбыттара. Маны таһынан Дьоппуонньаттан кэлбит учуонай киһи именно бу саха варганын туһанан хаҥарбат дьоҥҥо аппарааты хайдах оҥоруохха сөбүй диэн үлэннэн дьарыктана сылдьар этэ. Уонна буоллаҕынан бу оҕолорго Дьокуускайга баар түбдиспансерга сытар оҕолорго кинилэр тыҥаларын хайыннаралларыгар салгынынан дыхательнай упражнениелары оҥоттороллор. Ол оннугар оҕолоругар хомуһунан дьарыктаабыттар этэ. Ол дьарыктаммыттарыгар кинилэр кэтээн көрөллөрүнэн тупсуу барбыт туһуохту диэҥҥэ олох үчүгэй буолаллар дии. Бу именно тыынар уоргаҥҥа. Мин аһара онно сэргии истибитим, чахчы бу көмөлөһөр өттө итибит диэн. Уонна оттон уоскутуу, уоскулан диэҥҥэ ити куйаар ситиминэн дьоппуоннар кэтээн көрбүттэринэн, үөрэппиттэринэн бу хомус тыаһатаҕынан салгын молекулалара олох үчүгэй баҕайы быһыыны ылыналлар диэн. Онон кинилэр манна наһаа интэриэстэрин уураннар эмтэнэр дьон наһаа элбээбиттэн ааттыыллар, то кинилэргэ хайдыылаах дьоннорго даже сынньанар сирдэри атыылаһан киирэн сынньаналлар. Онон буолла бу хомуһа, именно саха хомуһа. Кини элбэх звугу, элбэх дорҕоону таһаарар буолан кинилэр интэриэстэрин тардар. Уонна оттон сахалар бэйэбит айылҕа оҕолоро буолабыт, инникинэн айылҕа тыаһын, ууһун, дорҕоонун илдьэ сылдьар бу биһиги хомуспут буолар. Уонна оттон туох баар биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар киирэр токкуй, хатабыл барыта биһи айылҕабытыттан дии саныыбын. Онон Бу айылҕа тэтимин истэн, дорҕооннорун туһанан биһиги элбэҕи ситиһэбит саха дьоно диэн бэйэм санаалаахпын уонна ханнык да омук холобура биһи сахабыт сиригэр кэлэр да түгэнигэр биһиги көмүскэлбит убаастабыл буолуоҕа дии саныыбын. Холобура убаас киһи убаастыыр киһитин иннин туора хаампат. Онон биһи айылҕа оҕолоро буоларбытын кинилэр билэннэр манна кэлэн ааҥнаан кэлэр түгэннэригэр биһиги убаастабылга үлэлиэхтээхпит дии саныыбын. Хас биирдии киһи оннук достойнай буоларга.